Cov neeg tuaj mus txog nraug xyoob, coob tiag tiag lawm cov tsheb cov no no. Tau ib tiaj nkaus lawm, tsheb cav ces ntau tiag tiag li lauj, tsheb cav. Hmoob teb chaws Nplog nyob to siab ces tsis muaj nyiaj ces txog caij ntsuag xyoob tuaj ces tuaj khawb ntsuag xyoob coj los muag ua lawv qhev zoo li no na ib tsoom phooj ywg na. Saib na, coob tiag tiag li neeg. Tsheb cav ces tom hab twb ntau tsis npaum lawm tom hab na. Ntau tiag tiag li na, tej no muaj thib muaj txhua li na, tsheb lub zoo lub phem muaj tag nrho li. Neeg tuaj coob tiag tiag li neeg na. Tuaj mus dab tsi thiab Tooj Kaim? Tuaj mus khawb ntsuag thiab los? Puas lom zem thiab? Zoo siab na, zoo siab koj yog tseem tuaj thiab na. Peb cov toj siab peb tsis muaj nyiaj ces peb lam tuaj ua lawv qhev na. Coob tag nrho zog lawm. Nej saib na, hnub no mas tseem yog hnub tsawg na, muaj tej hnub no lub tiaj no puv nkaus li ntag na. Tab tom mus txoj ncauj ke no pais pem na, khawb pem cov hav zoov lub duj pem no, tej pem no muaj ntsuag tag nrho. Zaj no muaj tag nrho ntsuag xyoob na. Los mus rau tej no tib si na. Lub tiaj no lawv hu ua tiaj rawm no na, nej cov Hmoob Pas Las na ib txwm nyob thaum ub na. Nej saib seb nej puas paub tej chaw no na. Nej cov Hmoob Pas Las, Hmoob nyob tiaj tsawb tej ntawd na. Lub no yog lub zos, lub tiaj rawm kiag no, lub tiaj no na. Nej saib seb nej puas paub lawm. Cov nej mus nyob rau txawv teb chaws tag lawm ces seb nej puas nco qab nej tej qub zej qub zog no na. Cov tiaj rawm kiag thaum ub ces nyob kiag rau zaj no no na. Cov tiaj rawm tab sis tam sim no lawv muaj liaj tag lawm ces tsis muaj liaj tsis muaj xyoob li na. Tab tom tuaj, ib tug tuaj txog puag nrad thiab na. Tuaj coob tag kev li ntag lawm. Tuaj ib tug txog ntawd thiab. Tuaj coob tag zog, tuaj rho ntsuag tuaj tau lom zem tiag tiag na. Tej pab tej pab tej pab xwb ntag. Lawv lub zos thaum ub lub zos Ntsuab Kos ces nyob rau tim no kiag na, tim qhov uas muaj ib qho dawb dawb tim no. Lub zos no, qhov ntxoov lwm ntxa ces nyob kiag rau tim qhov dawb dawb tim kiag no, ob lub dawb dawb puag tim qhov tim kuv tuaj los puas pom na, ob lub dawb dawb tim no ces yog ntxoov lwm ntxa na. Ob lub dawb dawb kiag ces yog ntxoov lwm ntxa kiag no na. Cov zos ne, tuaj coob tiag tiag, tseem tab tom tuaj tas zaj tas zog li na. Tsheb cav ces tuaj tsis paub tas li. Cov ntuj kub kub ci ci ho pom pom li na. Tuaj coob tag zog. Tuaj tiag tiag, tuaj ntes no xwb. Tuaj ntes kiag no xwb. Tab tom tuaj ib lub txog no thiab. Tuaj tsis paub tas li lawm, tsheb ces tuaj ntes tau ntau tiag tiag li lawm tsheb na. Coj nej tuaj saib no ib me pliag lov tau ntsuag los kuv mam rov qab los thaij rau nej saib dua na. Tam no ces peb yuav pais ces kuv thaij li no xwb na. Sij hawm no rho ntsuag los txog ib nrab na. Tej kawm ntsuag mas loj tiag tiag na. Mus saib ob kawm ntsuag loj loj ntawd. Ntsuag xyoob mas loj tiag tiag, ntsuag xyoob. Npawg, kawg mas ntau tiag tiag. Peb tsis muaj Hmoob tsis muaj nom muaj tswv ces tuaj lawv qhev li no na. Tsis tuaj los tsis laib nyiaj, tuaj los hnyav tas zaj tas zog li. Ib hnab ntawm no thiab. Lub tsheb cav no ib tug me nyuam ib hnab, ob leeg lub tsheb cav plaub leeg. Cov tom no los kuj yog tag nrho. Hauv hab ces tsheb twb ntau tsis npaum no lawm hauv hab na. Tsheb ces ntau tiag tiag li tsheb os. Ib nrab twb tsis tau los txog. Ntau tiag tiag li. Tej hnab txawb lub vog no los mus rau cov no tsheb. Si, kuv tus no yog kuv tus tub na, wb tuaj mus lov thiab na. Qhov no thiab. Tias na. No ces hab tsheb nkaus nkaus xwb na. Laus tiag tiag li, tib cov tsheb lawv dhos tsis tau tau laib ib nrab nkaus, tab tom pib dhos thiab ces maj cab tuaj xwb. Ib ob hnub no coj dhos laib tso mas rov qab coj mus dhos dua na. Tej pawg tej pawg pem lawm. Ntsuag Xyoob na. Ob tug no tab tom zoj zoj tsheb yuav mus tsev. Ob hnav thiab cav mus tsev lauj. No puag tim tsev yog thaj tsam li 20 kilomev los yog 30 lus mev thiab lawm qhov no tim tsev na. Zoj nplawg ntias lauj. Mus tsev lawm, ib nrab los tsis tau txog thiab. Yog los txog mas tseem coob tshaj no tseem los tseem tshaj thiab na. Ib lub tsheb maum aub tuaj nres rau pob pem hauv liaj kiag pem no thiab na, lub pem no ces thauj ntsuag tib si na. Lub pem no na. Tuaj nres rau puag pem hauv liaj pem no, tos lawv thauj ntsuag los txog mam tos. Hnub no mas zoo rau qhov tsis los nag, yog los nag mas lom zem heev os. Thiaj li mus txog tsev puas yog? Kav liam, yog yus tsis muaj nyiaj ces yuav tau tuaj ua li no thiab lawm cas. Koj nyob los nyob ib hnub dhau thiab tuaj laib me ntsis thiaj mus yuav qhob noom rau me nyuam yaus noj. Ha, tsis nyiam, nyob puag pem, ib nyuag qhov me me npaum. Tuaj ib hnub no tuaj txog tid tsis muaj txog tus ntsuag na, nyuam qhuav los pas pem na. Twb 10 moos los pas pem mas xuab li xuab, tsis laib tus ntsuag li. Coj nej tuaj saib li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Mam li saib mus rau hnub tshiab na. Tag kis yog los los nag no ces mam li tuaj thaij rau thaum los los nag rau nej saib na, thiab lom zem na. Txoj kev no yog txoj mus puag nram no, zos ces nyob puag tim qhov ploj ntais puag tid no na, zos no. Deb tiag tiag li na, qhov no rau tid ces tuaj ko taw thiab ces tuaj thaj tsam li 5 xuab moos thiaj tuaj txog na, thiab cav tuaj 1 xuab moos twb txog thiab, thiab cav na. Koj mus koj tseem rov qab tuaj ntxiv los? Ua, qhov me me pem cuam qhov nrad ntxiv xwb yog haib doo os los. Kuv mas kuv ntshai hnab niag pem koj es cia li muab koj ob txhais tes yuav, ob txhais tes yuam ntog cia li ntog dawb dawb xwb na. No tab tom yuav pais tsev, cia yuav pais tsev lawm. No ces ib tug nais thaj thiab os, tuaj laib tuaj lov ntsuag lawm thiab na. Thaj nyob ntawm Xas Luam no na, tus no na. Loo ntag. Loo tiag tiag li na. Pais mas dua, pais kuv thaij koj mus tej na. Ua, koj tsis kam kuv thaij koj mus thiab los? Coj nej los saib no, tshav ntuj dhau mas tsis pom qab li na, saib li no xwb, npaj mam saib dua na. Hnub tshiab na.